rahmatullahi wa barakatuhu. Cék Abu Ifran, keén asó, bála asó né? Ó, ekkán masala ziyán niki añárar decór mazé bicí soledde asé yá. Yiánor sombonde de asé, ere onoráttu fotowa lamaiya táibo, onolla fotowa lamaiya táile de asé, añáre ekká link ekká di faile bála óibo, bicí emergency zorurot óiye. Yáni rosmi fotowa de habar de, zubani hoótte ar ore. Yián óile, uggwá maiyafualla de asé hóssa tuli diye. Te hóssa tuli diyaré de asé kena hoó, hotodin baade, morotfuar torfóttu de asé kena, taráttu niyot bigori giyói, mottó maiyafua íba tará de asé ainto no sar. Te hono maiyafuar torfóttu hono hosúri nái, kintu itaráttu no hárer de ainto no sar. Te ainto no sar de óile, te hé surotor mazé de asé kena hoó, zibá niki tiañ uggwá tuli diye, mohóror bútottu 5000, 10,000 din tuli diye, hóssa tuli diye diriya. E tiañ uwá de asé ki hoó, maiyafuar maa bafe íba ki de asé há felai faribó, naki de asé kena hoó itarare wafes di fela foribó. E ekkán hotá, dusára hotá óilde héçe hodún de asé kena hóssa ówa torfainottún. Itará hodún sahar loi giyé, uitará hodún mehémandari goijjé. Te iínor sombonde de asé ki hondilla gorá zaibó? Iínor sombonde onoráttu fotowa lamaiya asé bála, añár héyalor mazé añár nozor mazé ekká foijjé de bála lage. Táile ekkán añáre link di feçó. Itarare ekkán muamala óiye de, itarare rosmi fotowa de habar hotá la bólibo. Hotá buijjó né? Te zubani hoilé ki hon no farir né, kintu de asé rosmi fotowa de habar hotá la. Te ida asé kena hoó, ar de asé mottó nai alama for dui loke time laibo. Ete lamaiya táile ekká link di faile bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz báiye ekkán masala zanibálla sar. Tañr masalar hulasa óiye de, ehón añárar somazor mazé erehum ekkán rowaj soledde, biya cádi óibolla, bouwor torfóttun, zamair torfóttun sutti óiyore, ettefak óiyore, cúna rufa, yáni hóssa tuli de hoó. Añárar decór mazé hoó de ki hóssa tuli de. Zeçé fourin dec asé, ére thiañ de, 10,000 thiañ, 15,000 thiañ. Añárar decór mazé cúna de, mai 4 ana, 8 ana, endilla cúna tuli de. Zibáre hóssa de hoó de Bangla hotát. Ehón hóssa donor baade deké de abar, muúmikká ricta yían óibo de dehá no zar, báñgi zar goi. Toi báñgile goi, ze thiañgún tuli diye, ago diye diriye mukaddaman, ibáre arbun hoile hoó, mukaddam hoile hoó, hóssa hoile hoó. E thiañ ibá, zamaire, zamair góror mazé zamair fokkóttu ze thiañgún diye, bouwor boro górot hóssa tuli diye de, e thiañ ibá zamai ki wafes louthi faibo naki no faibo? Onorar muúntun añár muhtaram sualor juwab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juwab, e masala yíanor mazé hás goríyore añárar orufor mazé, añárar somazor mazé e masala yían beca beci wakeó. Toi e masala iín añárar somazor mazé ekkán siddanto ónor ekkán nezam foddoti asé. Toi añárattú ekkán ciz buzá foribó de, tamam fukahaye keram ókkolor ekkán ettefaki koul óilde, ekkán kaida mochhura. Yían óilde, حكم الشيء فرع عن تصوره. Honó kobilat, honó zator mazé, honó koumor mazé zodi, ekkán oruf adat boni zagói de óile, ekkán córo boni zagói de óile, yían zodi Kuran hádisor hélaf no de óile, ciz yían córiyot hísabe mana za. Zendilla niki añárar orufor mazé biya cádi ó, biya cádi ó de éçe hóssa tuli de hoó. Añárar decór mustalahat hísabe eriya. Óde añára, añárar fualla, foranazir fualla zuragata óiye, óde hóssa tuli de hoó. Añárar decór mazé kissú cúna tuna de. Saudi Arob wagairar mazé oddók thiañ de otóba sulus thiañ de. Tóile, iín óilde ki hóssa hísabe de dewa. Kintu ekkán ciz añárattú nokta muhimma buzá foribó de, hóssa de de thiañ ibá óilde ki جزء من المهر. Mohóror ek juz. Buijjó né hotá? Toi mazé mazé hóssa tuli donor baade biya cádi no, báñga báñgi ói zagói, beca beci asé. Te surotor mazé hóssa tuli diyé de cín ki zerfua fai zaibo goi, náki morotfua ziba hótib asé, íbaré wafes di féla foribó. Yiánor mazé ekkán córo, añárar rowaj, hás gorí Arob dóular mazé thiañ foicá de, añára ekka cúna tuna de. Toi thiañ foicá dile, e thiañ foicá iín za hóssa bissa, masalan, zerfuar boror mazé luit gorá foijjé, mehmandari gorá foijjé, bútore to mehman aiccé, ete ze thiañ foicá hóros ói, iín haçi rakí, bad baki thiañ un wafes di féle. Yián óilde córo, yián rowaj añárar somazor mazé. Toi ehón añárattún, añárar somazor mazé ze cízan rowaj asé, yián ki Kuran hádisor muwafekot, córiyotor muwafek óine náki no, yián saf goródde. Emottá añára córiyi nokta nozore añára yián sóhi né gaire sóhi ikka zai. Allah subhanahu wa taala añárare insán zati hísabe banaiyé, añárare ekkán akol diyé, añára muúntun cora córiyot asé, Kuran hádis asé, ar de asé, yáni, córiyot wadeh foriskar añárar muúntun. Accá, onora bekkúne hoó sai, ze thiañgún hóssa hísabe de, iín mohóranar ek juz no? Ói ze mohóranar ek juz. Tayyib, ehón miya bibi hótib ar hótiba, mokhtuba ar iya. Hótib o mokhtuba, zaré kútba diyé, aris, arus, duní zonor mabainor mazé ekkán ettefak óiyoré edún thiañ mohór, en hoiyóre sutti óiye de cíz yiánor maána ki, ítarar mabainor mazé akdá náki ógiyoi náki no? Sutti mani akdá tamam ógiyoi né? Óde no ze. Aijja akdá no. Zodi akdá zodi no de óile mohóror oddók thiañ ziín diyé iínor malik hótib no né? Íba aijja mokhtuba iínor malik ói no zagói, ki akdá no de? Te etolla mohórana ziín thiañ mukaddam hísabe mohóror ek juz ziín diyé 10,000 thiañ, 15,000 thiañ, hóssa buli hoi, iínor malik mokhtuba ziba, maiyafua ziba, ziba ói no zagói aijjó, íba bou boni no zagói aijjó ítarar. Tóile akdá tamam no de, íba akdá no aijjó. Toi leháza mukaddam hísabe foóila ziba thiañ di bólde ki mohóror ek juz, zodi akdá neka no de óile thiañ íba wafes hótibore di féla foribó, yián óilde ki córi fáisala. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé formar, Suratun Nisar 58 nombor ayator mazé, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Zar hók taré di féla. Há, albatta, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar de ki, "لا ضرر ولا ضرار." Nizoré nuksan gorón, ar ekzonoré nuksan gorá bani, yián córiyote no sá, Islame kobul no goré. Tayyib, ei hísabe tuáñttú zedún thiañ nuksan óiye, zobore nuksan, ítara mehmandari gorá foijjé de, iín haçi rakí, duwá adel, insaf gorí zane de, coracori buzén de manúic aní, zedún thiañ tuáñttú nuksan óiye, edún haçi, bad baki thiañ iín hótibore di féla foribó, ziba zamaire di féla foribó. Yián óilde córi fáisala. Hóde huzur, añí ekkán gari kinní, ére 5,000 goi thiañ di, bona hísabe, arbun hoó de eriya, bona. Toi zodi añí gari no kiní de óile, arbun íba zagói de no né. Yíayo, tuñí añáre 10,000 thiañ diyó, añí zerfua niza buli hoiyóre. Yáni niza zette nor, to thiañ un de asé bou, mokhtuba ziba asé, bou íba cíz inor malik ói zaibo de no né. En hoi sual goille, sual íbar juwab. Murubbi ókkol, jumla samiin hazarat, gari kinar mosala yián loiyóre, ere biya cádir mazé hóssa tuli de de yián loiyóre asman ottu zobin zendilla endilla bec kom. Hóde en gorí to, gari mosala yián óilde ki akdá tamam ói zagói. Gari kina kini ziín asé, iín ói ettefak gorí, edún thiañ di gari yián zeéngorí saá fore, fahas tahas goríyore, ettefak gorí baade íba arbun de de. Íba tammal aqd. Bái edde mustir dormiyanor mazé. Etolla Ba aiyé de asé císinor malik boni zagói de. Mukaddom diyé de cínis íba. Akde tamam ói giyé de tolla. Wa amma biya cádir masalar mazé hotib udda moktubar dormiyan mazé ekkán ettefak óiye de, kintu akde tamam no. Etolla císinor malik hotib tái zagói. Zar tiya tará di féla foribó. Kéyal goijjó né ze? Etolla añára hóde giya bouwor maa babe hóde, añár zor fora asé, tuáñra zuragat óiye, hossa tuli di félaiyó, ya abar no nizor, añár zor fora ekkán córman asé, yián nuksan goilla de. Tui tuñí 10,000 tiya ítar dil de ín no dile tuáñr zor fora macaer, córman, izzot yián ki loti aibó de né? Ín óilde ki nosibor hotá. Tuáñr zor fora ítar loi biya ónor zekkán koalor mazé zekkán táke de, uá nosibor mazé táke de, yián no de. Yián ora añárattú iman raká foribó. Tóile kúlasa juab óilde, ze hóssa buli hoiyé, ze mukaddom tiya di, ín óilde ki mohóror ek juz, zette akdo tamam no, akdo neka zette tamam no, kobolal akdo, tiya ínor malik zamai tái zagói. Zodi akdo neka no ódde óile, yián gór bángi ódde óile, tiya íba wafes zamaire di féla foribó. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.